history en nan sampah, me tohto me katamanparail solahr wiawi de wiawi, pwurehng wiawi pwehki kahrepe me mwein ele sohte sansalong kitail. Ahpw kitail pahn peidengki dahme kahrehda en liemenet wiewia mwahu wet a nothing special. Atail wasahn kaweid kasalehda me liemenet a lamalam oh wiewia kesempwal oh kapwuriamwei wet kasalehng Sises duwen ah mwohnki de keieu kesempwalki Sises sang mehkoaros nan ah mour. Liemenet kauwehla lehpwuo mwahu oh pweilaudo oh keiehki Sises pwehki ah keieu kesempwalki Sises, wehwehki me Sises me wia top priority nan mouren liemenet. Kapdekdong kitail tohn sih rahnwet, kitail pahn anahne katakatamankin kitail me Sises me poahsoanpen atail mour en akadei ni mouren sihn Krais. Kitail en kin mweidong Sises en wia priority number one, me pahn kaluwa kitail nan atail mour unsek me pahn sansalda nan atail lamalam, atail pato de lokaia, oh atail wiewia nan ansou koaros, nan wasa koaros. Eri ei pato, kalahngan en kupwur. Kapinga Kauno wen mehkoaros, oh sohte mwahu koaros. Mwein pahn iang patehng iang kan oh sapwellimen Kauno wasahn kaweid ong kitail soutik en rahnwet, me wia ei sakaradahn wahu oh kaping mehlel ong Samatail Kaun Koht, wauneki lapalap kan keidi koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh mehlel kitail koaros me iang patehng kaudok en soutik en rahnwet. Ahpw matail oaralap me mahsanih, Mark 7 nan Peteni. Pwuhk Sarawi, Madiu, Rongamwahu en Madiu, irelaud 26, iretikitik 6 lel 13. Sapwellimatail wasahn kaweid en ansou kiset kasalehiong kitail mwekid kesempwal, mwekid kesempwal ehu ansou me Krais Sises ketiket sampah. Sises Krais luhkohng ehu kamadipw me wiawi ni imwen Saimon oh toktoko. Ni ih oh sapwellime wahnpoaron kau wie konokonot, a lih emen pwarodo wahdo kisin leh pweilaud pwohmwahu ehu oh keiehki kahlepen Sises. Ni sapwellimen Krais Sises wahnpoaron ko, re mwahngih dahme wiawi, re ahpw mwarongkihda nanpwungarail me dahme leh wet sounedla pwehn sewesehki irail me paisuwed kan. A liho wahdo pwe en keiehki kahlepen Kaun Sises. Sises ahpw mwahngiada dahme re koasokoasoiapene duwen lih menet. E ahpw mahsanihong sapwellime wahnpoaron ko, dahme lih menet wiewia me pwung. Re dehr kedirepwki dahme e wiewia, dahme lih menet wia. Pwe e kaunopadahr paliwaren Krais Sises en seridi. Iren kaweid siluh me I men pahn sawaski nan sapwellimatail wasahn kaweid en ansou kiset, keieu iei koapworopwor, keriau pwoson, kesiluh pwoson. Koapworopwor, koapworopwor en lih menet. Me pein ih kamehlele me dahme tiahk me e wiahiong Kaun Sises ih me pwung. Pein ih kamehlele me e kak komourkihla dahme e wiahiong Kaun Sises. Keriau iei pwoson. Lih menet pwoson me e sohte kupwukupwur, e sohte kupwurki dahme wahnpoaron ko pahn koasoiapene ong dahme e wiahiong Kaun Sises. E kamehlele me Krais kak mahkohng dipeh kan. Oh kesiluh, pwopwoud. Lih menet Sang ni dahme e kihong, oh sang ni dahme e kihong Krais me e keieu kesempwalki. Kaimwisekala Michael. Kitail anahne kaunopda atail mour ong Kauno oh kasamwoih nan atail mour ni mohngiong, mehlel, pwung, weliakapw oh ipwsapahl. Eri tungoal, kahrehda Kauno en pein kapaiada wadawadahn sapwellime mahsen. Kaun. Pwihn en Koht, mwomwen sounpar.